Tsali khu 212. 212. Kephouma nunu Jisu a raliete, puo a rakelieu ketuo-u zo. A michie tuo ru Jisu a prishüte, puo a kelakelieu ketuo zo. Puo a kelakelieu ketuo-u zo, ketuo zo. A kelakelieu ketuo-u zo, ketuo zo. A kejo pete Jisu pfü preliete, puo a rakelieu ketuo-u zo. Puo a krietuo-u, puo ki ketsi tsü zo, puo a rakelieu ketuo-u zo. A kecha pete puo rünyü siya zo, puo a kelakelieu ketuo zo. Puo a kelakelieu ketuo-u zo, ketuo zo. A kelakelieu ketuo-u zo, ketuo zo. A kejo pete Jisu pfü preliete, puo a rakelieu ketuo-u zo. Jisu a kie kita di a kuohiya, puo a rakelieu ketuo-u zo. A kejo kemu puo vashü a tsüya, puo a kelakelieu ketuo zo. Puo a kelakelieu ketuo-u zo, ketuo zo. A kelakelieu ketuo-u zo, ketuo zo. A kejo pete Jisu pfü preliete, puo a rakelieu ketuo-u zo. Tsali khu 417. 417. Jisu Nuo puo penuo pie u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte. Kekuo puo bu kaketuo mu puo za thopie mharhü kesi u ngou, kekuo Kepenuopfü, kechachie Puou, vitho kedi nuou chütuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu nie mia puopuo kecü ze kelie pie pesishüya. Thetse therhu zapu zayie pete Ukepenuopfü vie uko bu nu puotei hau hanu 2021 tei hau hanu Niepuu kerüsuo kehou thelau nu kese la puo rüsuo latuo di kengukelie la Ukepenuopfü pezie we. Tsiedo uko kerüsuo kehou hau hanu Pastor Kezhaketuo Belho Niepuu die se kezashütuo. Siro ketshe tsali nu uko tashüketuo, Ili Avinuo Sorhie mu Eno Petsüsetuo Liezietsu, tsie unie bu nu tsali nu uko tashü di tsali sedeu chülietuo. Tsali khu 111. Sede tsali khu 111. Ngulie la ro pete keze sie thalie di kelielietuo. Jisu puo thuo a kelatuo di nu, nuoranuo chü kemenga kelho di, Bethlehem rüna nu rüso chü di, puo thuo a pfhü zo vo. Puo thuo a pfhü zo vo. Puo thuo a pfhü zo vo. Bethlehem rüna nu rüso chü di, puo thuo a pfhü zo vo. Jisu puo thuo a kelatuo di nu, a bu pieko chü tsishütuo di nu, Kalvari geinu puo zie kelho di, puo a la sieshü zo. Puo a la sieshü zo. Puo a la sie zo vo. Kalvari geinu puo zie kelho di, puo a la sieshü zo. Jisu sücie dorei thiedzü mhie zo, puo a khrie di a rüguo pie tuoya, a puo cie nunu rütsita zorei, puo a la cha baya. Puo a la cha baya. Puo a la cha Kepenuopfü ketshe tsaliko la puo pezie we. Uko puotei hau hanu mhatho kekreikecü se bu nu kether di shie zapu tei se lakelie chülietuo. Kethodie phrüshüketuo kenie ba, Inoli Rükuohenuo mepfü, Eli Keneihekhonuo Sachü, unie kethodie phrükeshü sie, Eno Neisalie Kerücü, uko former pastor bu nu shie, uko mhathoko la theja chashü idi, uko bu nu shie kether di zapu tei selietuo. A tsiedo Ketholeshü phrüpie uko kezalieketuo, Isaia 65, khusokhu 17 nunu 25. Isaia 65, 17 nunu 25. Puo lha 895. Puo tsügei thupie keba, tei kesa mu kijü kesa. Kekreilamonyü a tei kesako mu kijü kesa puo chüshütuo bate. Thiedzü vieko rükra sa motatuo, morei u siele lielho. Derei a chükeshüu gei kechachie u nei mu u nei lhe moliecie. Kekreilamonyü a Jerusalem chüpie u kenei puo, mu puo themiako pie thedzü kezie puo chüshütuo zhie. A Jerusalem nu a neituo, mu a themiako la a neituo, sünu krakecü pfhe sisalie lho, morei kemezhiekecü la siakecü sisalie lho. Sünu nuoranuomia zha huoyo rübei lhoukecü chü lho, morei ketsamia puo kelhou zha lhoutso kemo ba salie lho. Kekreilamonyü tsie krie puo lhou di siakecüu pie u khriesarü teiki zoluotuo, mu tsie krie puo tso mo di siaketau pie rüsepfütatuo. Ukoe ki chü di süko nu lhoutuo, ukoe khubelie cieshü di puo si tsütuo. Ukoe ki chüshü di mia bu baketa chülie lho. Uko leishü di mia bu tsükecü chülie lho. A themiako kelhouzha rei siboko kelhouzha tuoi zotuo iru. Mu a kedakelieko telhe kechachie uko dzie mhathoko la ketheguotuo. Ukoe kemethuo mezhie chülie lho, morei hiesie chütuo di nuo penuolie lho. Ukoe uko nuonuoko sa di Jihova japie tsükeshü nuonuo chütuocü la. Ukoe kiekemo nu a khoshütuo. Uko pu pedzeyaluokecü nu a silietatuo. Socie mu tekuonuou keze nha tsütuo. Loshae thudo tuoi rügu tsütuo. Derei nuophe pie tinhüu tsa chütuo. A kemesa kijüthu gei uko bie pechü morei pesuolie lho, Jihovae siya. Pesikeshü thuthe 21 khusokhu 22 nunu 27. Pesikeshü thuthe 21 khusokhu 22 nunu 27. Jerusalem kesau. A nadi nu kerüsuoki puorei ngu mo, kekreilamonyü süu rüsuokiu sü Niepuu Ukepenuopfü kuo kejo kejüu mu tekuonuou zo. Mu nadiu va pezieketuo la nieki morei khrü se morei vi. Ukepenuopfü keso kezie zayieu thuo süu va pezieshüya, mu tekuonuou sü süu mitu zocü la. Kijü nu seyieko puo kezie süu nu tuotuo, tsiu kijü nu kedimiako u zayie se sünu vortuo. Puo kharuko khinhie khawalie lho, mu sünu teizi jü. Siro mia bu seyieko therhu mu zayie se sünu vortuo. Derei mha mesa kemo puorei sünu lelie lho, morei kerütse kechütho kechüko, tsiu teidzü kecümia rei sünu lelie lho. Derei Tekuonuou kerhei prü leshüdau nu u za thupie zhüketako rübei zotuo. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu, u la penuo kevor Jisu Khrista za nunu uko ntu keze di, teicie 2000 voketa teiki chü vorkecü, u la mha kezha chükeshü sü lepie uko nei di uko puo rüsuo di theja kekra ngulie. Kenei dielie sü pie peteko petso lashüya. Niepuu medo ro, Niepuu bu nu kevi kesüro pie peteko tsü di uko bu sürho di vo kenei teicie kesa prala mu, Niepuu bu puo bu kekuo se di peteko yalie di, thepe thesako nunu rei, mha kepeka vortuo kebako nunu rei, uko yashü di uko bu krodi chü di Niepuu rüsuo tha, Niepuu ki vo tsocie kecü, u kecha, a thuo a la shierei, a thuo a kedi la shierei, a kikru ze di, hieko kecha süsü se di peteko pesishüwe, keze di kecha chülietuo. Teigei keba, hieko kekhrie Kepenuopfü Niepuu Jihova, n pezie we, no teiso hieko la puoma kere puo, hieko rhalie kenjükecü teiso kevi puo pie hieko tsü lashüte. Hieko bu thie ha n kerüli teisozha, no zha soruko mhatho chükelieko la mehoshü di n nei di rülikelie tuoi, hieko bu thie ha themia haco a thedie puo la ler, n mhodzü nunu n rüsuoliekevi, kenei thenu kemvü pie nuonuoko tsü lakeshü peteko la n pezie. Themia kekra vor di thecha ki u phi chapie n kerüsuo ki kitezha prakecü chülie mote. Derei themia kekra rei kitikinunu mhanya mhara se di n zhapu chükeba YouTube nunu n rüsuo bakecüko kelhou rei pie n dzie nu n peleshüwe. Hieko ngumezhie, hieko rüguo ze vor thie a tsokeshü tuoi di, n medo ro, hieko ngumezhie di, hieko rüguo la ze vo, hieko bu teicie kesa rei pra di, no hieko ngumezhiekecü hako le pezha di, kelhou kevi puo se di lhou n dunhieko, mha huo nu kekrü kecü chütuota rei, tsoliekemo huo nyi tuota rei, n mhodzü nu phoumakecü mhatho chütuota rei, süko khawa di kelhou kesa se di Jerusalem nu vo n ze di kechachie rüliketuo dojüko chüliekevi no japie nuonuoko peteko tsüshücie. A Niepuu, hieko n sa moro, hieko mhatho kehoupuo chütuo di ra ba rei chükelie puo mo. Chütuokecü rei hieko mhasi tsa. Süla hieko ngumezhie di, kesikelie rei pie hieko tsü, hieko kepele rei chü kemetishü, mu hieko bu chükezhü, chü morosuo di lekebako, puotou ro süko chülie di, süko geinu n za chü kemieliekevi japie nuonuoko peteko tsücie. Teiso puoma kere hau hanu, nuonuoko huomia n thezie lerekecü hurei, thenu thepie mesikecü hurei, bata mo kisi, sicü huo se di n mhodzü nu lerkecü huo nyi ro, no süko sü si ba, süla thenu pie kemesi süko rei, lhoupie u tsüshü, u chathashü, u khruoshü di u bu n geinu rülikelie rei ngucie. No japie u tsü di, u nei di kepele nu menuo di lhou, n khrüprei di lhou di, n thezie shütuo ler bakecü, kepelemia peteko chü pekuoshü, mu japie u tsü phishücie. Sidi u bu kelhou nu, u mhatho mhachüko nu, u kevoko nu, we chükecüko nunu n za chü kemeyie shükelie chücie. Tsiedo Niepuu hieko n dieko rei phrüpie kezaliete, ketshe tsali nu rei hieko bu, hieko nunu n thezie di n tshelie, süko peteko la rei n pezie. Tsierei Niepuu, khor thechü hanu ha, n zhapu chü zhüketuo, tsali nu rei n zhapu chü zhüketuo ba, süko rei pie n kekuo dzie nu n pele shüya. Hieko huoki keliwa di rükra mo tuotaya. Derei hieko bu uko ze di kelikelie sü bu hieko melou nu, hieko keneiu chü, hieko kekuo chükelie n theja sikecü pie, n zhapu chüketuoko rei tsü mu hieko rünyü lieketuo peteko rei khruoshücie. N die se di kezaketuo, n kituo, hieko pastor kezhaketuo kelhou la rei n pezie, no japie puo ketsü, no puo rüchükebako se vor di nuonuoko ze kezatuo di dodzü pfü vor bate. Niepuu, n die se kezakecü ki, no n kemesa ruopfü bu puo kelekemotoko chü kemezhülie. N dieko bu n die di nuonuoko melou nu, nuonuoko peteko rüchüshükelie chücie. Hieko ngumezhie, hieko mhodzü nu lerkecü, hieko khapie n tsüshüzhie, no japie nuonuoko peteko tsütie ru. Hieko ngumezhie di, hieko rüsuo tei hauha, therie nu tsücie, vo chü vo kelakecü ketso, no japie peteko tsücie di, mhako se di a rhakelie, Nazaret Jisu Khrista za nu, a Niepuu Jihova n ki a mezhie molo shüwe. Amen. Zapu tsüko pete la Ukepenuopfü pezie, zapumiako rei pezie we. Uko puotei hau hanu Mili pfhe puo, Eli Mhaphruonuo Rutsa ki rünyülietuo. Last night I lay asleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, I thought the voice of angels from heaven in answer rang. I thought the voice of angels from heaven in answer rang. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then I thought my dream was changed, the streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how Ketse tsali kezivi tsü la, mhaphrunuo mu keneisanuo nie pezie we, uko bu nu Jerusalem kesau dze se kelikecü pfhe rünyükeshü tsüzü la, unie pezie Kepenuopfü tshe we. Uko cie mhapie Niepuu tsütuo di selerkebako kengulietatuo. Tsiedo deaconko chalie chüshüta, puotei khapie nko tsüshüya. Uko pete keze sie thalie di ketse tsaliu chülietuo. Nieko pezie, la balie rüvi. Tsiedo Niepuu die se vor uko petsoshüketuo, uko pastor Kezhaketuo Belho. Puotei khapie puo tsükewa mhodzü tsie melieko ki ketshe tsali puo rünyülie mu sidi pastor bu nu shie puotei kepesako sekelie chülietuo. John saw a city that could not be hid. John saw the city. Oh yes, he did. John caught a glimpse of the golden throne. Tell me all about it. Go right on. Around the throne he saw the crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden. And I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river. In that city, city of God. run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river. In that city, city of God, city of God, Jerusalem, Jerusalem, city of God, it's the city of God. Isaia leshü mu Pesikeshü leshü phrüsashü liro, tsie kelikeshü zie se Jerusalem kesau dze thupie ba di ngulietuo. Zhapu nu kekhoyakeshü nu, die tsayieu mu kemetikeshü ketse nu rei mu ketho die nu kepekrokeshü pete pezie we. Kepenuopfü siedze nu teikijü chüshü, kerüchü puo chüshü mu kerüchü hau pie puo thela chü laketuo Ketholeshü phrü pedeshü liro sikechülieya. Kepenuopfü dzie mhatho hau chükeshü ki Satan we puo dosuo, puo dovi mo, sidi hau bie pesuowakewa ukoe site. Mu Satan we vor di Eve kedokeshü geinu ruopfü rhü puo sedelieketa. Mu terhü hauha cierei tsilie mo zo. Khristae hanu kerie chü di nu pete ze di nu terhü hanu kepekro zhü zo. Rühia chüu battlefield hau nunu lata mo zo. Mu uko terhü hau nu cierei keperhie zhü zo. Mu Satan pekawa kemochie, tinhou tsü kedechiewa kemochie, thenupfü cieu tinhou tsü kedechiewa kemochie, terhü hauha hai zhü zotuo, mu kedechiekewa sie nu terhü tsilietuo. Niepuu we puo mharhü puo nyi, mu puo kerüchü puo chüpie themia tsü puo dzie mhatho ko gei shüshü. Mu kesuo we vor di hauha bie kezi suowate, kesuo we vor di hauha bie kelalhiwate. Mu mhakipuo nunu rei Niepuu we lata lho zo, hau chü kemetsü lashü kemochie. Mhakipuo nunu rei Niepuu we rülita lho zo, hauha chü kezivi tsi lashü kemochie. Jerusalem kesau, teikijü, tei kesa kijü kesa hauha, puo chütsipie themianuo tsütuo, puo kepelemiako tsütuo, puo dzie mhatho hauha kemia tsi lashüketuo nu ba zo. Mu mhakipuo nunu rei hauha chütsishü mota lho zo. Mha kesa puo chütuo kezhü hanu, uko rei ler di sünu khepfü bate. Uko rei mha kesa hanu sede bate. Vorketuo tei puo dze pu ba mota zo hau we. Cie nu sede bate mu uko rei ler di nu hanu mha kesa hanu khepfü batakezha ngulie. Uko vorketuo dze le di u nei u nou me, Jerusalem kesau dze le di u nou me u nei Niepuu thezieya. Di siro cie sede kezhü keta hanu, uko rei ler di hanu khepfü batakecü hanu zo shierei, we u neilie zhükecü le we. Mha kesa ikeshü ki Ketholeshü nu, mha kesa kecüu kimhie kecü tsa puo nunu seya ga ikecü kedipuorei kepushünyü. Mha kesa ikecüu liro thiedzü tuo kemo kro puo, thiedzü ba kemo puo rhei nunu idi pu. Mu hauha liro se vor di kerietho-u first, hauha ze kemedzü lakeshü ki hanie ha kekreikecü rei Ketholeshü dze phrü pesü vor ro silietuo mu Ketholeshü dze thuyakezhakoe sü pu kemetsüshü. First, kerietho-u mu mha kesa hanie ha kekrei za zo lekecü puya. Kepushie pulie mha kesa hauha liro thiedzü tuo kemo kro puo kecü nunu pushü. Mu mha kesa hauha liro tuo kemo kro puo ikecü rübei zo mo di mha puo kemia lakeshü, chü kemeli lakeshü, chü pevi lakeshü, chü kehie lakeshü ikecü nunu rei setayakezha rei ngulie. Zakaria thuthe 2, khuso 3 mu 4 nu. Sitse teigei dielie a rüchü kethau a ze kesetuo tuo phir, sidi puo a ki, ta shülie nu kecü, khriesarüu ki pushücie, Jerusalem-e puo sozha sakemo rünako mhietatuo, kekreilamonyü themia mu khunuo sünu ba saketa la, kekreilamonyü a süu khie lutsahatsa mi sozha kemhietuo, tsiu sünu zapuzayie chülietuo, Jihovae siya, sishü. Niepuu die hau geinu phrüshü mu nhü phrükeshüko rünyüshü liro, uko Jerusalem sü kimhie tuo shikecü, ketse tsaliko geinu rünyükeshü geinu Jerusalem kesau sü kimhie tuo shi, kimhie ta tuo shikecü huoyo silie. Niepuu zhapu chüketuo la a dojü hau chü keba ki, vo di Jerusalem nguwa di nu, Jerusalem kesau nguta di nu, zie mho puo nunu rei ngu di, morei Niepuu u pesi pengushü di nu, hamhie le kecü pete pupie, kepelemiako pekieshülietuo we zü sie, kidepuorei kethegu di shikecü rei le medo. Di süketso chülie mo, Niepuu puo mharhü puo nyi mecie, uko ketholeshü geinu mha kekra siliete, silo tsolie mo zo, di mha kekra siliete we. Behold, the New Jerusalem kecü tsayie hau geinu mhatsa se ne khosashü di kepuketuo le thawe. Kerieu liro, Jerusalem keweu, ketholeshü keweu nu Jerusalem dze huoyo rei kepushünyü, Khrista kehou idi hanie ha chü kesashü di kepushünyü ba. Themianuo, themia dze rei kepushünyü, mu seu liro, Kepenuopfü mu puo theja idi kepushünyü bawe. Thiedzü teiu nu Jerusalem, morei Israel, rüna seyie kekreikecü puo ze keperhiekecü kraphi. Bahurei Assyriamia vor di nu Jerusalem rekecü puotei kraphikecü ngulietuo. Mu hateiki, terhü hateiki liro, uko keya chülie kevitho puo sü, kerü du se vor di u rüna khie huwakecü, sidi nu ngumvümia bu nu ler di u rüna pekawaliekelho, kerü nu ler di pekawalie lho kecü u sozha chülie, mu dzü kerü thie vor di nu u rüna huwakecü hau pie u keya kevi puo chüya si. Israel dze meho liro Israel we kerü kemeyie kezha kro puo, puo gei ba zo, puo rünau nu ba zo. Derei vor di Jerusalem tuoyo nu zokecü we, sikecü ba zo mokecü pu. Mu Assyria kedimia puo, Sennacherib ikecü puo, vor di nu, Tiglath-Pileser, süsiu sünuou Sargon, mu sünuou Sennacherib, hauha vor di nu Assyria bie seyie ze vor di nu Jerusalem pekawatuo vor. Puoe Israel seyieu pekawate, mu vor di Juda, Jerusalem puo seluo ba chü kebau pekawatuo vorkecü ki puoe Jerusalem krenyü, Juda krenyü zo. Mu kekreilamonyü Jerusalem morei Juda liro puo rünie tsa, puo rüpfhünuo tsa, mu Sennacherib-e vor di hakoha krenyü, Israelmia themiako krenyü zo. Kekreilamonyü uko rünie, uko themia tsatakecü la, mu u khie u mhu u yalieketuo puorei ba mo zo. Sikecü la puoe uko krie, Niepuu zo thuo rei, Niepuu ketso rei, nieko Kepenuopfü ketso rei, nieko kelalie lho idi nu puoe uko krenyü zo di nu si ba. Siro theva, Kepenuopfü dieliemia puo, Jihova dieliemia puo vor di Assyriamia rüpfhünuo mia 185,000 peka tsowakecü ngulie. Kediko Kenieu thuthe 19 khuso 35 nu phrü vo ro hau ngulietuo. Sükemhie di nu kehou zo shierei, puo ngumvümia kekra ba, kehou pekawaketuo, morei Khristamia pekawaketuo, morei kepelemia pekawaketuo, kehou bu ba motaketuo, dorhü puo sie puo puo di nu sierkecü ukoe ngu mu si. Hakoha se vor di nu Jerusalem kesau ze kemedzükeshü ki hamhiekecü puo lelie vite uko. Kepenuopfü puo mharhü puo liro, mha kesa puo chüshütuo kecüu parliete. Mu kesuo we, Satan we hauha situo. Thenupfü cie geinu vortuo kecü hauha situo. Hau zocü we ruopfü rhü puo zo. Derei chüphou chüzie pfükecü geinu kekhe pfhü vortatuo kecü kesuo rei situota zo. Sikecü la, kesuo zo shierei, Jerusalem, Israelmiako, kedakelie seyieko pekawaketuo puo dorhü kekra chü zo. Kehou bu lalhitaketuo, ba motaketuo puo dorhü kekra chü zo. Sidi nu, puo sie puo pu di nu, kedakelie seyie, kehou kepelemiako bu kemezhiekelie, tsopfhükelie tei ze kese vor. Derei hako pete nu zo shierei Kepenuopfü kelashü, rüguoshü, khruohishü, ketekushü. Kedakelie seyie, kepelemiako rüguokelie, khruohikelie ngulie. Jerusalem puo keya thachü zo, derei Niepuu we puo kekuo geinu Jerusalem-u yashü. Themia kekra hateiki le mecie zo hamhiekecü puo. Jerusalem we thachüte, sikecü la puoe puo keya ba mote, cie ngumvümia dzie nu leta die, idi nu le mecie zo. Puo khie puo mhu seyie kekreikoe hauha le mecie zo. Sizorei Kepenuopfü hauha themia le bakecü nu vota mo. Derei Jerusalem rüguokeshü mu Assyriamia kediu Sennacherib bu la puo thuo puo ra la votakecü nu puo rüpfhünuoko pekawa, puo rüpfhünuoko pesiewa di puo bu la puo thuo puo ra vota. Puo la puo ra votakecü ki Ketholeshü nu thukeshü mhie liro, thukeshü nu liro, puo la puo ra vokecü ki rüsuoki puo nu lezhie ru puo nuonuo kro puo thuo puo dukhriwakecü dze rei thupie zhüwe. Kediko leshü phrü vo ro sü sikecü salietuo. Themia kekra, kepelemia kekra rei kemezhiekelie tei rei ze kesete. Mu mia huo zocü we, therhu ngukezhü de ngulie mo, u kesie chü, u kekhru chü rei kirapuo ba rei si, sikecü, süketso rei si motakecü, Niepuu dieliemia, Niepuu zhapu chüketuomia, missionarymia kekra hakecü nu rei lhou. Derei uko pete siyakezha kemhie di, khunhie puo, uko kuokelie kelhou se di, zapuzayie chü di nu, la shiertuokecü uko süsü si. Sikecü la süko le lashü di nu, u nei, u nou mo we. Ketholeshü Kewe nu Jerusalem mu puo kehou dze kepukecü nu, kesuo rei puo dorhü chü di hakoha pekawaketuo puo rhie chüta zo. Kekreilamonyü hako we Jerusalem kesau ze kekhepfü batakecü la. Tsa kenieu kepushünyükecü liro, themia dze kepushünyü ba. Themia ha mha kesa puo te we zü sie puo nou teshüpie sü teikhie sümhawaya zo. Mha kesa puo ta we zü sie sü mehou sü mengukecü themia zho puo zo. Mu themia kehoupuorei, puo thuo puo zho puo rüli puo nu zo shierei, vi kehelieketuo, mha kesa puo sede laketuo, morei mha kesa puo chü laketuoe, puo nounyü nyi mu sü menguyakecü themia kelhou nu ba phre zo. Mu hoki puo, morei hoki puo, puo thuo puo rüli leshü di nu, voketa dzeko leshü di, puo mhathoko leshü di nu, tha chü tuotakecüko, tsolie mo tuotakecüko, phouma kecü mhatho chü tuotakecüko, puwakecüko, vowakecüko leshü di, puo thuo puo dzükuya mecie. Sidi nu hakoha geinu rüdilie morosuokecü, hakoha geinu kelhou kesa puo seta morosuokecü, themia sikecü medoya mecie zo. Mia huo, sikecü rei medo mo tuotakecü tei nyi, kephouma mhatho u nei thor tuotakecü tei rei nyi, kesuo nu lhou tuotaketuo u nou methortakecü tei rei nyi, derei themia pete mhaleyakezhau, mhaleyakezha pete, kelhou kesa puo lhou pevi kuolieketuo mengu phreya zo. Mu kehoupuo chü zorei, puo thuo mengu rei menguya morei, kelhou kesa puo lhou mo zü sie Jerusalem kesau nu we lelie lhota zo. Kelhou kesa puo lhou mo zü sie Jerusalem kesau nu we lelie lhota zo. Sünu kelhoumia chülie reta zo. Mu sünu chülieketuo we Jisu Khrista geinu rübei latakezha ngulie. Themia, sietsenu chükeshü, Kepenuopfü puo chükeshü nu themia rei mesa metsü, mu kephouma sa mo di lhou, chümhie di lhouliekevi tha puo nu ba. Sizorei kephouma la nunu, puo bu nu kemezhiekecü ze kesete, puo bu tsoliekemo, Kepenuopfü zayie zho tsolie moketa nu lhoute. Mu Kepenuopfü dzie mhatho hakoha bie kerülhiwatakezha ngulie. Kepenuopfü dzie mhatho Teikijü chükeshü, khrüthemvü chükeshü, pera, khunuo hakoha chükeshü pete, cierei zivi thor ba zo. Chü kezei suowatakecü, hakoha liro themia kelhouzho, moral. Kelhouzho bie kezei suowatakecü hanu pu bate. Mu sikecü la Kepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketseshü di, puo bu hauha kemhie lashüketuo, hauha chü kemezhü lashüketuo, mu kelhou kesa puo pie themia tsü lashüketuo la, Kepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsekeshü ukoe si. Sietsenu Kepenuopfü teikijü chüshü, zhielie isi mu kezie pa, puo petsukecü themia puorei tuo mo, morei mha puorei tuo mo zo hateiki we. Khunuo bu parlie ikeshü mu par. Kezie mu kezei chükhoshü, hako nu, chükeshü pete nu Kepenuopfü dzie mhatho hako nu, mha puorei mu mia puorei puo petsukecü tuo mo zo. Derei Kepenuopfü nuo Jisu Khrista vorkecü ki, kezie se kijü nu vorkecü ki, zie kezie se vorkecü ki, kezie bu parlie lho idi kezei we puo rhie chütakecü ngushü uko. Rüvü biekecü we, thie keze kevi bu ba lho idi thehie chütakecü ngushüte. Süsie, mha kesa bu partuo, themia bu mesa mezhü di lhoulietuo iru, kesuo we, kephouma bu dituo le idi nu thehie chütakecü tei puo nu bate. Sizorei, pukeshü kemhie Jisu Khristae, rügieta mo zo, rülita mo zo, puoe chütseishüketuo la, mhapuo chü kesa tuo di chü bakecü chütseishüketuo la, cierei puo mhatho chüzhü zo mu, uko rei ler di, sünu khepfü di nu, mha kesa sü huo zhüte we. Mha kesa ikeshü ki, themia puoe, mha kesa puo mehouya mu themia puoe, puo kelhou hauha chü kesalieta liro, voketa teiko nu puo puo nei tuoyakezhako puo, puo nei motatuo. Bahurei vi mokecüko, puo puo nei motatuo. Voketa tei puo nu puo, vi mokecüko puo huo mehou vor di süko ciepie puo nei mote. Voketa teiko nu puo puo nei mo ituoyakezhako puo ciepie puo neite. Kehou pfhülie nu mo tuoya, pfhüketuo rei le mo tuoya, kecha chükecü rei puo nou nu mo tuoya, ketholeshü phrüketuo rei puo nou nu mo tuoya, derei kelhou kesa puo nu lerketa sie puoe hako puo nei partakecü, hako huotakecü nu partaya. Themia kesa puo chüketa nu, hamhie di themia kelhou nu haitayakezha ngulie we. Ukephouma, themia pete rei ukephouma tuopfü phre ba, mu kephouma u gei bakecükoe chüwate. Niepuue hako chüwate, kidi nu hako huo la satuo ga kecü we uko tsozhüte we. Kephouma u gei kebaue chüwate, vawate, kidi hako huo latuo ga, puotei doyo puo rübei u kenei chüyakecü ze. Puotei kediyo puo u kenei chüshü, sidi u pekawaya, u se kedowaya. Di siro we kidi hauha huo zhü zotuo ga. Ukephouma la u nou metsaya me? Vapie u tsüshüte. Kemezhie ketsopfü, hakoha la nu, u nou kemezhie, u nou tsopfü bakecü hako la, no thedzü ku ba me? Hakoha u chü pevishüyakezha, u chü u kerü pevishüyakezha le di Niepuu thezie khie. Satan vor di u kedoya me? Kepenuopfü rünieko chü seliecie, silie liro, hako mho kuolietuokecü, Ketholeshü nu chatha u tarhokeshü kekra nguliete we. Kepenuopfü kelhou kesa puo pie u tsüshütakecü hanu, themia puoe Jisu Khrista pelelie di nu, puo kelhou kesa lhouketa hanu, kelhou kesa puo lhoushüciekecü hau rübei zo mote. Derei kelhou kesa hau se di nu, kekreimia rei pepfü voshücie, chü penyi sashüciekecü, uko mese chüshütakecü rei ngulie. Ki puo, thakie puo, itaki chükecü nu, itaki puoe, puo rhei kekreikecü, puo design kekreikecü kekra chülie vi, ita se di nu kecie, se di nu puo rhei kekreikecü kekra chülie vi. Mu puo rhei kekreikecü, design kekreikecü kekra chüliekevi nu zo shierei, süwe itaki di pu zotuo ukoe. Mha kekrei puo di pu lho zo. Mela ki morei marble ki idi nu pu lho zo. Marble se chükemo chie süwe itaki chü ba zo. Sikemhie di nu, sükemhie di themia kelhou zo shierei, puothuo puo kelhouzho kekrei kekreikecü lhou phretuo zo rei, puo mhatho kekrei kekreikecü kekra, puo rhei kekreikecü nu chütuo zo shierei, mu sükoe die kezivi sekecü puo rhei kekreikecü geinu pie khewata zo shierei, Khrista geinu penuo kesalie kemo chie puo se kephoumamia di pu zotuo, mu puo kelhou kesau nu lerlie mo zo. Itaki we itaki chü ba zo, marble di pulie lho zo, ita se chükeba chie. Derei kelhou kesa puo lhoute we ta liro, marble se chüwatakecü kemhie, kelhou kesa puo lhouta we liro Jisu Khrista ler di u gei bate. Mu sita liro thie penuo kesaliemia puote ho, penuo kesa keliemia puote ho idi pulie vitakecü ngulie we. Uko Ketholeshü dzeko phrü di nu, u nou meyalie mo, u nou melieya mo liro, morei vorketuo dzeko, prophecyko, morei siedzedieko Ketholeshü nu thupie bakecüko phrü di nu, u dzüku, u dzüzitaya liro, thie u kepele thau kemia la morosuokecü teiu vor u tso batakecü le phrelie morosuo. Vorketuo teiko Jisu Khrista va kenie vortuo shie, puo kepelemiako se teigei sietatuo shie, Jerusalem kesa nu lhoutuo shiekecü dze hako ha le di nu u dzüku michie, u dzüzitaya liro, u kepele thau kemia la morosuokecü tei, pfhü kesa la morokesuo tei puo vor u tso batakecü we lelie morosuote we. Derei mia puoe thedze hako ha sishü, kelhou kesa puo lhoutakecü dzeko sishü, tei kesa kijü kesa dzeko phrü puo nei puo nou me, mu puoe kelhou kesa puo se di nu, puoe lhou puo nei puo nou me, mu mha kevi puo nguta, mu sü pie mia puo chü penyi lashüketuo mharhü chü di lhouya, mu lhou bata we ta zü sie, themia sü theja pfü bate. Kelhou hamhiekecü nu lhouketuo uko u mhicie chü morosuotakecü u chatha we. Kepenuopfü mu puo thejako kepu sashünyü. Kepenuopfü theja mu Kepenuopfü kimhie shikecü kepu mu lekeshü ki u nei thor, u nou me thor zo. U tie nunu, u nou nunu pu huliekelho, le huliekelho chü zo we. Kepukeshü kemhie di Kepenuopfü mu Satan unie terhü chükecü hau we ruopfü rhüpuo chü zo. Derei chüphou chüzie hau sa nyütakecü ngulie. Mu Kepenuopfü theja vor di uko tsokeshü geinu, we thie a tha chüte le ha, a tso mote le ha kecü u pejokelie sürei silie. We tha chüta tso motakecü sikelie geinu repentance, u kejo phrakelie hauha nu donu leko rei silieya. Mu kejo vakelie, mengu mehoukelie geinu, Kepenuopfü theja ngukemezhie vor u tsolie sidi teigei theja pie u chü penyikuo salie, mu sügeinu kelhou kesa puo lhouketuo puo dojüko chü pevi kuo miemieliekecü ngulie. Niepuu theja hako ha vor di uko tso, mu kijü peteu nu zo shierei Niepuu theja hako pie themianuo tsüshüta zo. Mu themianuo tsükeshü ki, themianuo kekra zo zhü we, themia zo zhü we, mia kekra hauha lielie, derei mia kekra lielie mo ba zo. Kijü we u zo, kephouma kijü puo chüta zo we. Derei kijü pete nu zo shie kephouma bata zo shierei, kro puo bu nu u neilie zhü we ita we zo shie uko rei kro sütakecü mesete. Kekreilamonyü ukoe dieliekeviu vor uko tsote. Kelakelie dze vor uko tsote. Mu kelakelie pie uko vie chüliete. Mu tsie we uko kijü nu nuolhou, kijü nu kelhoumia rübei zo mo di nu, teigei kelhoumia sa chülie batakezha la, we kijü nu lhoukeba ki zo shierei, kro kepuo bu u neilie zhülieta ro sü uko kro sü zhü mesetakecü rei rükra sa la ba. Kepenuopfü puo kezie pie Jerusalem kesau nu süshü. Mu hateiu nu zocü we, khrünyiki hakoha ba motaketuo rei pushü. Ketholeshü dze thuyakezhako mia huo pukecü, hauha liro vorketuo. Kenuo tsatie Jisu Khrista kezie hauha liro vor di nu, tsie teiu nu khrünyiki hako liro sü vor di kehou morei puo liethomiako rei ze kemedzükeshü rei pu. Mu ukoe pukeshü hamhiekecü puo nunu puotsa va chashü. Uko tsie teiu nu liro kehou idi kepekro ba. Liethomia idi Niepuu zhapu chülieketuomia uko huoniehuo chü penyi di nu hamhie di kepekro ba. Sidi huoniehuo tarhokecü, morei Ketholeshü dze pu kekie di nu huoniehuo khruohikecü tei nu ba, huoniehuo chü penyilie ba hamhie di. Derei hateiu nu puotei thela nhie, khrünyiki ba motatuo, Niepuu kezie thuo mha pete va pezielietatuo kecü hau we, Khrista mha pete va pezielieketuo tei hanu we, puo kehou morei puo liethomia ba motatuo ikecü nunu rei leliekecü rei, sikecü nunu rei pushü, kekreilamonyü, Niepuu zayie chü di themia pete va pezie shüta ro, puo zhapu chüketuoe mia pete, cie mu cie, directly hamhie di puo ze keperolie vitakecü la idi pu rei sakeshü ngulie we. Kepenuopfü kezie, Khrista kezie hauha liro kiüdi thepie la meyiete ga mu kiüdi kepu sa morosuote ga kecü mhatsa puo kenie kezie igeinu kepushünyü ba. Kezie ikeshü ki kezie liro kiu zivi shikecü themia bu silieya. Mha kezi nu, mha kezivi puo ba rei, mha kezi nu we zivi sü ngu tsolie motaya. Sikecü la kezie themia la puo mare. Kezie geinu mhasi voryakezha rei uko lelie vi. Ignorance is darkness. Mha si nyü mokecü, mha pfhükecü nu, mha si nyü mokecü we mha kezei nu tuokecü mhie zokecü pu. Mu sümhie di nu kezie geinu, kezie vorkeshü geinu mhasi kechü salieya. Isie kezie geinu huoniehuo chü penyilieyakezha, mu ba hurei Khrista kezie hauha liro, hamhie di nu themianuo khruohikeshü, themianuo bu vi kehiekelie nu ba we. Kepenuopfü themia chükeshü ki, teikijü chükeshü ki, puoe kerüchü puo nunu sedeshü. Derei Satan we hauha bie pesuowakecü la, hauha bie kezi suowatakecü la, themia kelhou hau bu nu zi suotakecü la, puoe puo mharhü puo chü la di, kesuo hauha penyü lalieketuo puo mharhü chü. Mu themia puo mharhü hau nu lerkeliemia, puoe themia hau we kesa puo, themia kesa puo chüte, ngukemezhie pie puo vie chüliete. Mu themia kehoupuorei, Jisu Khrista puo kelakelieu chülie, ngukemezhie pie puo vie chükelieu we, kehou chü rei kelhou kesa puo lhoulieta zo. Jerusalem kesau nu kelhoumia puo chüta zo, mu puoe die hamhiekecü puo se di Niepuu thezietatuo. Kepenuopfü n pezie, kuokelie kelhou pie a tsükeshü la n pezie. Satan, kesuo mho kuokelie kelhou pie a tsükeshü la n pezie idi nu themia sidi Niepuu tsetatuo kecü ngulie. Kijü nu kelhou ki zo shierei hamhie di nu Niepuu tsetatuo, puo nei phalie kelho chü di lhoutatuo. Mu kijü nu kelhou ki zo shierei hamhie di puo nei di lhoutatuo. Mu süki rei u nei kuotaliekevi, süsü kenuo kelhou nu mha kere puorei ba motakecü, mha kesuo puorei ba motakecü, mu mha kesuo morei kezei suo morei mha mesa kemo ba motakecü hau liro, Ketholeshü dze thuyakezhako mesa kemo hauha liro vo di hakecü puorei ze kemedzü lashü. Haizü puo nunu rei pushü, Ketholeshü nu phrüshü liro mesa kemo liro puorhi kekreikecü kekra ba we. Mesa kemo hauha liro, kesia mo puo biewata zü sie sürei se mesa mo idi puya. N pa kechümia puo se mesa mo idi puya. Sümhie di nu, Ketholeshü nu we mesa kemo puorhi kekreikecü kekra ba. Derei Ketholeshü cie, uko kepu keba hanu, Jerusalem kesau nu mesa kemo puorei ba lhokecü we hako pu ba mo. Derei kelhouzho moral, kelhouzho mesa kemo puorei ba lhokecü, kephouma mhatho puorei ba lhokecü nunu pukeshü ngulie. Mu hanu zocü we themia cie lhoukebau ki rei u nei phalie kelho, u nei kuotaketuo nu ngulie we. Isaia thuthe 65 khuso 19 nu, diethela nu hau se kepushünyü. Isaia 65:19 nu phrüshü liro, Niepuu zo shierei, Kepenuopfü zo shierei, puo neitatuo kecü pushü. Puo nei thortatuo kecü pushü. Kepenuopfü puo dzie mhatho, Kerieki Ketholeshü nu phrüshü liro, puo dzie mhatho chükeshü ki hau se vi idi pu. Derei vor di Isaia leshü nu phrükeshü ki, creation kesau, chü kesa lakeshü tei hanu, mha kesa puo la partakecü tei hanu, themia penuo kesa lalieketa tei hanu puo nei vikecü ki rübei zo kemo, puo nei thortatuo kecü, themia ze puo nei tuo kecü pukeshü ngulie. Puo, dzüketanuo puo pfhü vorkecü ki puo nei thor di zelie zo. Nuou Jisu Khrista, puo zie pekru di rhakeshüko puo pfhü la vorkecü ki puo nei thor di zelie zotuo. Kemesa Ruopfü themia nuo khruohi pie, u bu nu kepele kelhou nu lhoulieketuo, miamialieketuo, mu sü se di kechachie kerhei ngulieketuo, Kemesa Ruopfü rüguo ze tuoyakezha kepelemiako, vor di la vorkelie ki Kemesa Ruopfü rei puo nei thorta zotuo kecü ngulie we. Jerusalem kesau nu tsüphrü chüketuo, uko dojü chüliete me? Jerusalem kesau nu tsüphrü chüketuo, kelhoumia puo chüketuo, mia puo geinu rübei zokecü uko si phrete, mu sü liro Jisu Khrista geinu. Jisu Khrista pelekelie geinu, puo pie u kelakelieu chükelie geinu rübei, we kelhou kesa puo lhoulie vi, mu Jerusalem kesau nu kelhoumia puo chülie vi we. Niepuu bu japie uko tsü, uko khruohi, uko chatha di, puo zhapu nu, puo theja nu lhou phrekelie chü thienyü kecha chülietuo we. Kekhrie kemesa Niepuu, n theja keviko la kethezie pie n tsü. Themia nuo khrie di nu, hieko khrie di nu, hieko bu nu, tsiedo ha rei Niepuu, siedze kevi puo hieko ya chükeba hauha kepu medo laliekevi mu Niepuu, pie hieko vie chü laliekevi, keza kepu lakelie la n pezie we. A Niepuu, n nuo Jisu Khrista geinu hieko Jerusalem kesau nu kelhoumia puo chüliekevi rübei zokecü, hieko bu süsü le kesa, le pesu, mu sü cie la mo di nu lhou volieketuo no hieko khruohishücie. Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Pastor pezie, uko la se morokesuo, uko bu nu dodzükecü tei hauha nu, mha kekra le menuo di, u kese ba morokesuo die, kemeyie kekra se vor uko petsoshü, Jerusalem kesa nu, la nu dodzü morokesuo die puo ma kere kekra se vor uko petsokeshü la, Pastor pezie we. Puotei hauha nu uko kepesikecü morokesuo kro puo bakecü la puotei khashüya. Jisu Khrista za nu kenei se pete kelushüyawe. Rüde zha 22 nhie, Eno Rügeishie Kesiezie, mu Khriezo Huonuo kemesa kiya chülie, kenei se unie pesishüya mu nie vor baliro nie pezie rei va puo shie thashücie. Ko kia ba, nie pezie. Ba la lie vi. Voketau pesikeshü kemhie di New Year du khise kecha kehou ba pengou di puotie, mu theva tie ba pengou kecha kehou teiu ba motaketuo se kekhro lashüya. Khise mu theva tie kecha kehou ba motaketuo kekhro lashüya. Mission Hudo mu Krüde kehou nu tsüphrü kro puo, mission rüve chü Namsai mu Tezu tsatie votuo zhie, thie thesie ba die ki tashü di hau khrü zha 30 nhie la vortatuo, uko rüveko la pete bu kecha nu uko va rükra ba nu pesishüyawe. New Year du ba 10 ki kerüsuo kehou la batuo mu Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Vorkezhü Niepuu zha du Eno Kevidzenyü Mere Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Kepenuopfü bu pete rüguo ba kevi keshürho chü siro kerüsuo kehouko la Niepuu kiu mezhie melo ba di vor kepekrocie di pete kieshüyawe, nieko pezie. Kepesikeshü tsüko la Enoli Shürhovinuo pezie we. Uko kehou puo thala nu kerliete, keze di ketshe tsali puo chü lalie di mechü kecha chülie di tsiedo uko kehou bu tsikelie chülietuo, tsie puotei khapie tsali krütanie tsü lashütuo. Thekha tsali khu 159. 159. Ngulie la ro pete keze shütalie di kelielie. Jisu Kepenuopfü nuo zo, pete puo rüsuocie, pete puo rüsuocie, kedi chü re pie puo Pezie ba phela lervi. Uko keze mechü kecha chülie di kehou bu tsikelie chülietuo. Mechü kecha chükecü teiki Kepenuopfü puotei hau hanu uko rüchü kesakeshüko se di Kepenuopfü ze kerüchülie. Kepenuopfü teicie puo khapie uko tsü di uko bu nu teicie sünu sü kerüli zha 52 puo rüsuo vorkelieko la rei Ukepenuopfü thezie shünyü. Siro tsiedo Pastor die nu uko bu nu uko dojü chülie morokesuo die puoma kere kekra pie uko rüchüshüte. Uko die tsüko tsü rükra di keze kecha chü phrelie mu Pastor bu nu phir di kecha thelau chüshü di uko pete keze amen chükelie chülietuo. Pete keze mechü kecha chülietuo mo. Kerükrietho kemesa kerhei puo Jihova, n kekhrie ngukemezhie, puotei pete nu hieko rüguo, hieko khro vor thie tsokeshüko la n pezie we, hieko bu nu teicie puo, a Niepuu se di hieko mhatho mhachü kekreikecü pete chü vor, hieko mha huo nu Niepuu n mhodzü nu, tsi tsokemo, n thezie ketsi ketsoliekemo tei huo, chüta mo kisi, no süko süla hieko kejo kemu rei va pie hieko tsücie. A Niepuu, mhachükelie pete rei no hieko khrokeshü geinu zo, no hieko zeketuo geinu hieko mhatho süko sü chücilie we, n za bu nu zapuzayie thetshe therhu pfükelieu chüliecie. A Niepuu hieko n sa mo liro, hieko kelhou hau hanu, hieko mhasiko, hieko kevi, hieko kisükinyiko, hieko Niepuu hieko thuo, hieko khruohilie, thienyü siekecü pete rei, n sa mo liro kemethuo zo we. Hieko bu nu Niepuu mha pete la n theziekecüu khapie, therietho chü, hie kelhou nu kerietho chü si tuokelie, mhasi pie hieko tsücie. No puotei hau hanu, a Niepuu n zapumia, puorhi kekreikecü kekra geinu, no hieko chü kethepfushüte, no hieko bu nu, Niepuu Jerusalem kesa rei rükra di, hieko dojü chülie morokesuo, no hieko heshüte, no hieko chü kethepfukeshüko la kethezie khapie n tsüshüya we a Niepuu. Kekhrie kemesa Niepuu, n thejako la kethezie pie n tsü. N nuonuoko bu nu vor di kekrotho di, n rüsuo n zapu chü mu n theja keviko se, huoniehuo chü penyikelie la n pezie we. Hieko tsiedo n rüsuokecü nu, hamhie di kekhoketse hie thetshe ra patuo. N kekhrie bu hieko ze tuolie, Niepuu, n kekuo bu hieko yalie, mu khriekelie theja, n thejako le peso di n zhapu chüliekevi, mhasipie uko chü penyi di, hieko bu tuo prakeliemia chücie di, Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.